Yay! Hello, hello mga kabangbang! It's still our anniversary month and syempre hindi niya pwede mag-end ang akong anniversary month na wala natag sa inyo siyang giveaway! So as you could see here sa akong yung screen, depende kung makita nyo ginawa or hindi. Pero here to you ay ragini, here to you? Para gini sa inyo katinan ang duwa ka gift check from Dente. You heard it right! Kagina, mahatag kita sa duwa ka gift pass for a free buffet sa may Dente. So, Dente is in Smallville area. Watch my vlog before kung gusto nyo mabalaan ko diin ang aton nga location sa Dente. So, here you go. May ara kita nga gift pass and all you have to do is visit my Facebook page, see my pinned post, kag dito ang ato yung instructions. Very easy lang din. 3 steps lang din, no? I-visit nyo ang site nga nakalink sa aton nga post. Then, you have to share our post sa person nga gusto nyo invite nga makadate sa Dente for a lunch or dinner. And then, you have to comment down sa akong nga post the word done. Ayon, diba? It's very, very easy. Visit the link, then i-share mo ang post and comment ka sang done. There you go. So, sa mga wala pa kakado sa Dente, here's the idea lang nato, no? Diba, gupag-wapag yun sa kanya. I mean, ang ato nyo nga buffet table, no? Kanamig-namig, bagay nagbagay. Kaya nga ito na, may araman kita mga pasta dito nga gina-serve sa may Dente. And of course, ang maring ako nga bubuwit. Hopefully, she'll be back here, no? Para makupod man kita vlog. Iwas ang aton nga pangga nga bubuwit. There you go. And of course, all you have to do is amutugani once again, visit my site, no? Rubeinspired Ilonggo vlogger on Facebook page, I mean. And follow nyo lang din ang 3 steps. And ang nangyayari ko pagit sa Dente is that we could actually celebrate our milestones dira mismo sa may Dente, no? So, it's either my birthday ikaw, or gani, my wedding, no? May ara kita nga mga balaan ko, nga ako nga isa na kamigo, dira, gid, no? Nag-propose sa iyang amiga sa may Dente. Shout out to you! Na, so, pwede gina makapaset up gid kita sa aton nga restaurant, no? Sa aton mga special milestone and celebration. Pero syempre, kung laton mo, kamusta marayan ang food naton dira sa Dente, nga agira-gid ako ma-celebrate. All you have to do is join our, no, giveaway para maka-free taste kita sa kanamiton gid nga pagkaon dira sa Dente. And of course, kung ikaw naman ang tipo nga pero sa akon before, no, nga hindi pagid sanay mag-go out, mag-dine in, we have here buffet in a box. Box, naka-package, naka-container siya like this one. So this is their fresh salad. I'll let you see there. Yan, ayun, fresh na fresh, diba? So Dente is offering buffet in the box. So isa lang ni siya ka-item sa sulod sa aton nga box and ang akon nga best 3 picks sa sulod sa aton buffet in a box. Gin-arrange ko na siya. Pwede na kaka-plating, mga kabangbang. Ang akong best 3 picks. Umpisahan na natin sa number 1. Ang aton nga steamed rice. Yes, definitely. I am still eating rice. And of course, para partner natin sa aton rice, ay nakikita. Yeah, you can visit my other Facebook page. Yeah, UGC. Bye, Coach Ruby. There you go.
you could see there ang ato nga healthy coffee nga nag-help yun sa akong biskan damo ako nga kinaon. I could still burn fats while eating rice. Amo nang ginakahadlokan naton talan. Pero dito na ako ma-explain kung ano ka-wonderful, ka-healthy man nga dapat important man sa aton nga mag-eat kita sa rice sa aton meal. Then we also have here, syempre, pang dessert natin. You know, pang dessert natin, ang chocolate cake from Al Dente. Diba, nabigyan kung gakaon ka, i-end mo something sweet. Not just the words of your kadate. Pag ikaw ang nagdaog sang aton nga gift pass sa My Al Dente for a buffet. Not only that, diba, kung di namin gidali ako may panyam is pagidkit pa. And of course, ang akong bet na bet among all the viands is ang aton nga back rib. So there you go, ari good siya. Karami gid sang akon nga pag-plate para makita nyo how hindi lang gid siya tungod kay grabe ang hindi ko ka Tagalog, ang bango-bango. Ang amoy, ang naglaro. Ang yanga smell is really enticing. Kag dumalaway ka nasa baho yun pa lang. And pag pinilawan mo, like, I tell you, hindi mo man malimtan yung mong pangalan, pero malimtan mo siguro nga may upod ka dito sa table nga nag-abulasi. Basi ubulong mo tanan nga back ribs. So, once magdaog ka mo once again sa aton gift pass sa My Al Dente buffet for ito. So before ko magkaon sang akon nga remaining nga mga dishes, once again, if ikaw ang tipo nga medyo hesitant pa mag-dine in, no, you could always order your buffet and celebrate your milestone sa inyo nga balay. Order lang kamo sang buffet in a box from Al Dente. And of course, from farm to table. This is also available sa farm to table lang aton nga box. There you go. And once again, mga kabangbang, I am inviting you all to join our giveaway. Dalawang gift pass for a buffet sa My Al Dente. All you have to do once again is to visit my Facebook page. That's Rubeinspired Ilonggo Vlogger on Facebook. Step 1, click nyo lang ang link. Kag i-follow nyo na steps. Number 2, i-share nyo yung nga post sa person nga gusto nyo i-invite nga makadate sa Al Dente. And number 3, just comment the word done sa aton comment section. So there you go mga kambangbang. I'm so excited. Our giveaway will end on March 23. Kaya habol-habol po tayo. The more chances, the more entries, the more chances of winning. So, pag click mo ang number 1 nga link, you could avail as much as 15 entries para sa aton nga giveaway of the buffet for 2 sa My Al Dente. And of course, this promo, this buffet, this giveaway won't be possible without the trust sang aton nga one and only Chef Pal. Thank you so much, and Al Dente for trusting me, and of course for serving good food to all the Ilonggos here in Iloilo and the tourists nga nagabisita sa Iloilo. Thank you so much, and to all the kabangbangs there, I am waiting for your entries and I'm excited nga iparol naton diri sa aton PC ang inyong pangalan. So there you go once again. Thank you so much for supporting me for the past 3 years. And there you go, more giveaways to come. So, pero subong, join na! Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!